Kardom, neli kachinghon nei Karbi Anglong arat. Neli ning thelo, nanglitum kadokave sitame phun nang pusi. Pini ilitum chethan nam sinang, ilitum akai a-value mate ilitum akai ador ko-ansi kethelo. Neli men Mukut Kramsa, nanglitum jongsi bangso channel along akimi lang pulo tangte, nanglitum subscribe ik vek tha. Lapente kaike neli video langver atum aphan kaike asonsi akiru pajirlo. Neli nanglitum a-comments do-an sitame neli lang ponlap titi, lapente neli ning sampiklo. Nanglitum mesen mesen, jumesen jumesen comments nangkipidun thek apot. Comments along dopik, labangso aputhak thanpon tha, halabangso aputhak thanpon tha pu, bonsitame apor nangchetji, ilitum pijo pijo pen un anke ilitum chethanpon bom nang. Lasi pini abangke ilitum tomo pen le ilitum isi a-moral mate isi agyan ilitum charlidam nang. Paderde pin pen ilitum chengpon nang, inut ariso aphu aphan charjulo. Pu ilitum monit atum a-value mate ador ko-anlo pusi alangli arjulo. Aphu abang isi turbong doiri arlong ke-er alangliphan hodaisi alangli pulo, damra labangso arlong ador nang arjudam tha pusi pulo. Lapente labangso ariso labangso arlong ke-er ponsi alangli hem pen barlo. Labangso ariso aphrangsi alangli thesere kejor akulat along damlo. Hadak labangso arlong ke-er paklang namsi arjulo. So arlong nangpilote nangli kopisi nangpipo pu arjulo. Lapente thesere kejor abang pulo, theso kedok, thekre hini an ador an nangpipo pusi pulo. Bonsitame labangso ariso labangso arlong jor tekang ke, athe alangliphu alangliphan bangso arlong jor nangne, bonsitame ador le arjudam chotnon pusi kipudunlo. Lasi bangso ariso pulo neli jorje ning oiri pusi alangli hadak pen along kaprek alangli damthulo. Alangli puthot kedamthu ke lake han kejor abangsi alangli dam. Labangso han kejor abang aphan sitame labangso arlong turbong mate doiri arlong paklanglo. Lapente alangli arjulo ko-anlo labangso arlong anam nangpipo ke. Lapente han kejor abang alangli pulo phurui athe thoila isi an nangpipo pusi pulo. Lapente bangso ariso puthot puthulo neli jorje hilang pusi alangli diya chohangsi dak pen along kaprek alangli damthuchuilo. Lapente labangso ariso labangso han kejor along pen alangli kaprek along damthulo. Alangli puthot kedamthu lake hunari akulatsi damlo. Hunari lake lekroi jangsai kaselam adim aphansi pudamlo. Hadaksi alangli damsi labangso arlong puthot paklangthulo. Lapente alangli kulat ahemphu aphan arjulo, labangso arlong ador ko-anlo. Lapente halabangso hunari ahemphu alangli pulo, labangso arlong anam neli lakh phokep nangpipo pusi pulo. Labangso ariso labangso arlong kejor dam aphansi kedam kali, ilitum chinilo, ador kechinidamji aphansi alangli damchotlo. Lasi alangli pulo, neli jorje, neli dampo pusi pulo. Sitame hunari akulat ahemphu abang pilo puke, neli nangliphan crore isi atangka nangpipo. Labangso arlong neliphan nangjor tekang veknon pusi alangli pudunlo. Bonsitame bangso ariso jorjesi diya chohangsi neli jorje muthe ador kachini aphansi neli vangchot pusi alangli pulo. Lapente hadak pen alangli puthot damthulo, English pen ke jewelry pusi pulo, lekroi jangsai lahai kejor adim abang. Labangso jewelry akulat lake ador sopikpik alekroi jangsai kejor adim. Halabangso a-jewelry akulat along diamond mate mukuta lahai abepar beha sitame klempon. Kenam mate kejor lahai asai sitame klempon. Lasi labangso akulat along bangso ariso damsi labangso arlong paklanglo. Lapente labangso akulat ahemphu abang ketheklong pen alangli pe kemenei ape ansi alangli table athak lim pamesi labangso arlong papabitoilo. Lapente labangso ariso arjulo ko-anpo labangso arlong ador ke pulo. Bangso a-jewelry ahemphu abang sitame labangso arlong ketheklong pen alangli manghukhaklo. Alangli pulo konatsi labangso arlong nangli kelong damloklo. An ador keso arlong konat pensi nangli kelonglo. Bangso arlong ador neli chinine, athe labangso arlong ke lake ador sopik. Lapente labangso apirthe lasonthot arlong ke kelongji aphan sungpik, jumpik lason arlong ke pusi pulo. Lasi neli ador abang chini un-e, neli nangpu un-e lake priceless pusi pulo English pen. Mate ador thepik pulo. Labangso ariso, labangso arlong alangli cheponthusi alangli aphu along chedamlo. Lapente kadokave alam an sitame thanplirlo. Lapente labangso ariso puthot alangli phu aphan charjuthulo. Phu, non nangthannon, monit atum a-value mate ador ko-anlo pulo. Lapen aphu abang kopilo thak ke, Thesere kejor abang thekre hini ador. Han kejor abang phurui athe thoilai isi ador. Lapente hunari abang crore isi. Lapente jewellery mate lekroi jangsai kejor abang alangli pulo labangso arlong ador lake ador thepik thepik lakha un-e. Aphu abang pulo lason thakthaklo monit atum akai along sitame. Nang lake diamond mate mukuta asonlo. Bonsitame ning chibitu nangthengno abangphu abangphi nangphan ador nangkipiji mate ardi nangkipiji lake anuttin abangphutin si prekjam prekjamji. Alanglitum kematha ajakong, kabuji ajakong mate agyan atengsi nangphan nangpipo pusi pulo. Bangso atomo pen ilitum kopilo kecharlidam, nanglitum comments piktha. Neli kachinidam ateng ke lapulo, mate neli life experience ateng ke lasonlo. Penang an amonit atum ke important nangpilo mate ardi nangpilo iliphan. Lapente penang an atum ke ilitum aphan ardi mate important nangkipipe atum sitame do. Neli isi pangbardam alamthe neli jongdampo mate endampo. Private school teacher mate private school athanbang atum aphan penang an atum ke matha thaiji, ko-ansi alanglitum salary kelongpo. Neli labangso asai keklem along anta nangchophodunde. O lason kematha atum sitame doji. Lapente penang an atum mathaji lapente ningjeji. Alangli inut athanbang. Alangli osomar atum aphan kethan pariver abanglo. Alangli inut gyan do-o abanglo. Lahai athanbang atum jongsi avelo tangte pirthe amek chechar chedetpo. Lason kaningje atum sitame doji. Lasi inutvet amonit atum aphan anuttin abangphutin sitame kematha kaprek kaprekji. Lake alanglitum kematha ajakong an pensi alanglitum mathadam chotpo. Labangso video pen ilitum kacharli nangji ke lalo, komatne akorte mate aingjir ilitum aphan nangpangkreve, mate ilitum aphan nangkikedet, mate ilitum aphan nangchelangponpedet, lahai dolo pulo tangte ilitum ning oi nangne. Ilitum aphan anuttin sitame prekjam prekjam nangbehaveji, mate ilitum along nangchingki chethan sitame prekjek prekjek doji. Ilitum aphan nangpangkreve atum sitame dopo, ilitum aphan nanglangselet-o atum sitame dopo, lasi lahai abangke ilitum matha nangne. Bang nangroji bang nangropo, nangsorsaji bang nangsorsapo. Ilitum keklem asai jongsi mesenlo pulo tangte ilitum arvi ar-e lang nangnelo. Ilitum kengset si lang nangpo, lapente ilitum ingtontedet nangpo. Ilitum labangso arlong ador keso atengsi ilitum sitame cheman nangpo, mate chepindeng nangpo. Anpar ke monit atum ilitum aphan nanglang nanglangle, nangki nangki dorde, labang ilitum matha nangnelo. Athe lahai ke hala anut kaprek kamatha ajakong ateng pensi ilitum aphan sitame ardi nangpipo, mate ardi nangpipedetpo. Neli ning thelo labangso video pen ilitum asabo ale kedo ason charlilo pusi. Lason thakthaksi neli bangso channel along neli prekjam prekjam thihek thihek atomo nanglitum athengno vanbomji. Nanglitum jongsi lason thihek thihek moral mate gyan atomo nanglitum ninghang pulo tangte nanglitum subscribe iktha, neli nanglitum aphan nangthanponbomji. Bonsitame nanglitum interest ave pulo tangte nanglitum subscribe ik-edet sitame chok. Nanglitum ning keding pen labangso video kecheng pen kejut an kelangpon thek apot nanglitum aphan ning aklong pen chorolo. Ilitum puthot chetongthunang kaprek a-video along, dome thakme, kardom.